Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Sorry, so I had to attend and yeah. So guys, my update into Tinasonga and tinala active. Kuyangana kuti tika bwela tikupatsani ma update otani. So lelo okay, naponya picture ya Benjamin Netanyahu. Imene ndinanena kuti nkuluyu wabweretsa ka video yaka kuti yeyu ndithu ali moyo. So I think nangasiya anthu anapempha kuti ayi Benjamin Netanyahu tiruze yeyu wamwalira watere. So poyamba ndinapereka video yotsutsa. Ka number 2 ndinapereka video yolongosola why anthu akuganiza ngati otani kumwalira. Komanso ndinapereka solution yake kunena zoti ngati zonsezi zongofuneka zoti Netanyahu abwere poyera, then kenako akabwera poyera anthu kenako maRomans wonse mphekesa zonsezi anthu azisiya. Na sisi sakuoneka. So wabwera poyera ali mu Sataf ku Jerusalem, Sataf coffee shop, and yeah, ngakhale kuti anthu ena sakuyankhula zinaso yayi coffee yosa akumwa koma sakubunguka sakutere zambiri. So tikakhala kuti tiziyang'ana za ma videos kuti video yatere amene is not real panopa pachuluka ma videos are fake nthawi zambiri. Komano ungazindikire banje kuti this is real and this is fake anthu panopa alowa deep. Komabe ngati angakhala kuti wamwalira tizadziwabe, ngati akhala kuti sanamwalire tizadziwabe chimodzi. Yeah, so imene ndithu yapita. Yes, so tilowe pano ku update yathu ya lero kuti chachitika njani. Choyambirira tinene pano kuti a Trump manso akumabwereza nthawi zonse news zawo zonse akumabwereza. A Trump akumanena kuti Iran yatha ndipo chichonse chapita, it's gone. Akuti yayiwo ndithu basi atha nawo 90% yazida zawo zonse alibe leadership chichonse achiononga. Overwhelming display of technical skill and military force. Iran's drone and missile capability is being utterly demolished. The Navy is gone. It's all lying at the bottom of the ocean. Iran payo khaibona kuti ayi ifetu even zina setinambe kutsegolato zina zitakalipo ndithu zimene kugwisa chiraba zakalekale kwambiri. Malipoti amene ndama Israel ndima Americans kufuna kuwapanga kwasokoneza wanthu. Iran will defeat the United States. Time will tell. And our drones that are being fired are very old drones. Our missiles that are being fired are very old missiles. They're very inexpensive. And Americans are using up very expensive air defense systems. The Iranians know exactly what they're doing. We haven't even begun using our latest technology, and most of Iran's underground bases have not even been used yet. Chabwino. Apa nkuzapeza kuti Iran yazatulutsa bomba loopsa kwambiri. Dzina lake lomachedwa Sigil. Bomba limene ndilona kuti analikonza ma 1980s. Bomba limene lili. And bomba limeneli analipanga kuliyesa kulipanga launch mu 2008. Mu 2009 ndo pamene tsopano amali yesa bwinobwino ndi location, like kuti lizika mmenye pa location, pa exact location kuti pamalo pa target 2009 kuti yes apa tsopano bomba limeneli tsopano. Koma sono Sigil imene dzina lina kuti manikinemo is like a dancing missile. Ndi bomba lovina fa likapita mwambamo limathekaso kuzemba chonchi. Right? Kuti mina makechi Iron Dome kapena chisapangidwa atake mwambamo. Ndi chimapanga chonchi chimazemba. So nickname yake ndi dancing missile. Kapena dzina lina akuti ndi Ashura. Bomba limeneli limalemera 700 kgs. 700 kgs bomba limeneli. Kutalika kwake ndi
18 meters. And mtunda ukafika ndi 2,000 kilometers, meaning kwena kuti pa Israel baja pafupika. For Israel ndi 1,200. So meaning kwena kuti bomba limene even mayiko aku Europe sali safe. Bomba limene litho kafika ndithu. Kulichosa ku Iran ukafika ku Europe, mayiko aku Europe. 2,000 kilometers. And pa Israel kuchoka mu Iran tinena kaya kuti kuchoka ku Lilongwe ukafika mu Johannesburg ku Jona kumeneko ndi mtunda ochoka ku Iran ukafika ku Israel. Ndi akuona kuti ma minutes imene ingaende imene limayenda kuchoka ku Iran ukafika ku Israel kana kapena kuchoka ku Lilongwe ukafika ku Johannesburg ndi 7 minutes. Tamanga kwa bomba limeneli. So limene lisanagwise kwa ntchito kumalatuluka ndipo ndilosakadza kwambiri. So pamenepa tinene kuti Irani imene nazoona kuti mabomba ena sinatulutse idakali nawo nange lachoka kuti iti. Lero sindifuna ndikambe chifukwa ena mara mukondera njani. Leso ndifuna ndikambe zokondera ndifuna ndikambe mmene zilili mwa street. Basi. Chimene muona zoti ndakonderacho mundiuza mu comment section kuti mwakondera pakutipo koma ine ndifuna ndizongopatsa mombo ndizokhazoka. Right? So nkhani ya CG limene yavuta kwambiri. Koma kuli kuliso ena amene sanatuluke. Jamani. Tipite pa issue number 2. 3 or 4. Trump akwana kuti Iran yatha ndipo ifuna ceasefire, ifuna kuti titakambirana. But I don't think they're ready. But they get pretty close. They want to negotiate. Badly. I don't think they're ready. Just on what I'm hearing, they want to negotiate badly, as they should. But I don't think they're ready to do what they have to do. Pamene Irani kuti ayi zabodza zimene sindakambene kwezimenezo. Has Iran asked for a ceasefire? No, we never asked for a ceasefire, and we have never asked even for negotiation. We are ready to defend ourselves as long as it takes. Nthawi inayake Trump anazankha kuti tiyankha ndi ma-officials aku Iran anatero. I don't know why Trump akupusha kwambiri. For Iran yandaka kuti palibe so even kukambena kwa nseli palibe sitikufunaso yayi. Nkhondo imene ili m'manja mwa ife othesa sokona ndife. Chabwino. Makomenti ambiri sindikuyika ndikukamba zimene zili background. Tiloweso pano pa issue ina. Trump nthawi zonse mwachizoloweza amatiuza kuti iwowo ndi omenya kwambiri. Iwowo military yawo ndiye very powerful posa ina aliyese pa dziko lapansi pano. The United States is the strongest military power in the world by far. It's not even close. Moti nthawi inayake Zelensky atapita ku White House anamuza Trump kuti akulu nthawi ya nkhondo aliyese amakhala ndi ma problems oleniyo muzakumana ndi ma problems. Trump anauza kuti no phanga ifeyo sitingakumane na zimenezozo. Ife ndi omenya. We will feel nthawi imene tizafika good. You cannot tell us. Sungapange dictate. Sungalosere iweyo zasogolo life. Sungatiuze kuti chizatike njani. Iweyo suli mu position imeneyo. Wandivesesa iweyo Zelensky wandivesesa. Zelensky nati koma ino nkhondo nthawi ya nkhondo aliyese amakhala. During the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless. You don't know that. God bless. God bless. You will not have war. Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel. I'm not telling you. Because I'm you're in no answering position to honest question. dictate that. That's Remember exactly what this. you're doing. You're in no position to dictate what we're going to feel. You We're will- going to feel very you will good. feel influenced. We're going to feel I'm- very I'm good and telling very you, strong. You will feel influence. You're right now not in a very good position.
You've allowed From the yourself very- to be in a from very the bad very position, beginning and he of the happens war. to be right about From the very beginning of the war. You're not Mr. in a Brown, good position. I was You don't have the upset. cards right now. Chabwino. Izo zinaenda mmene zinakhalira. Afterwards, nkhondo chayambika, ayiyamba. Anayamba, amene anayamba ndi Maisraeli. Ma-Americans kugwera. Kenako speech yawo inali imodzi. Ayi ifeyo ndi joint attack. Koma afterwards, akupanga attack. Anapeza zoti talowa mu wiki number 3. Nkhondo ijayo iyukanikabe. Achieve yeniyeni chimene apanga achieve zema amapitira ku Iran. Kukachotsa uranium sizinatheke. Uranium adakalibe ku Iran. Kukagwetsa boma sizinatheke. Boma adakalibe ku Iran. Chimene amapitira cheni sichinateke. Komano chimene apezako nchona kuti aphulitsa zipatala 25. Aphulitsa manyumba ama civilians. Aphulitsa school. Aphulitsa supreme leader ndi anthu ake amene anali around ngati ma generals zimene aphulitsa. Kuphulitsa manyumba ina ndi ena. Kuphulitsa mafuta. Depot ya mafuta. Ma achievements amene ali nawo pakati pano. Koma zinapezekaso kuti kunthungu chakoso akublokedwaso. Kublokedwa pa Strait of Hormuz pacha. Right? Komanso kuphulitsidwa ma embassy amene ali nawo ku Gulf region. Komanso ma bases awo. Kuphulitsidwa mpaka kuyamba kutseka sobano. Ku Saudi kutseka uku kuyamba kutseka. Pakati pano mpaka anafika poti iniyo ngati zikukanika choncho like fete mu Iran mwakanika akuti basi tupita kuchana Khark Island kumene Iran imafula mafuta kumene ukafuna kaphulitsa kumene koko mu Iran munde kuti I don't know koma kukachi afuna pita kuchilombo kumene koko auzali kuti mukatelo ife ndi tikudziwa ma asset anu wonse nkhani yokuza nosati ma base okaya koma investment yanu yonse ka chani ka tingoli ka za Google ka za chani zonse zimene zili mu region America ili ma investment mosemo fete phulitsamo ndipo yauzanzika kuti zichoke around mene kuchako malo amene kuli zinthu zokuza ka tingoli zamene chimene chipinding chimodzi kuti zinthu zimene ma Americans zimene amapanga business chani kumene kuchako so akuti muchoke so uthenga umene unaperekedwa right. So, zimene ndizochitika zimene zikuchitikira ku Middle East. Koma pakatipa pakhengidwa pa Strait of Hormuz pakhengidwa. America inesi wakatsegula yakanika. Kenako zapeza kuti nkhondo ija yafika poti America ija sikumvaso bwinonso amene amanenera muja amene amuzazanekisa kuti we will feel good that time. Komano zafika potina. Zafika potina poyamba poyitana anthu ena tsopano. Amba kuyitana anthu ena kuti tiyene nkhondo ilowererani. Chonde nkhondo tiyene mulowelere. Maiko ambiri akubwerera mbuyo. Sakufuna kujena nawo nkhondo imeneyi. Trump wamba kophiza even NATO. Kuti mukapanda kundiyankha kumene koko inuyo muona ma consequences. Muona zotsatira. So, nkhani ndi yomweyo yonena kuti anthu omenyaja akufuna no anthu sopana wathandize sopano nkhondo yakulira. Iwo ndi number 1 mudziko lonse lapasi. Like as an example, in many cases, the NATO countries. We're always there for NATO. We're helping them with Ukraine. As many, it's got an ocean in between us. Doesn't affect us, but we've helped them. It'd be interesting to see what country wouldn't help us with a very small endeavor, which is just keeping the strait open. That, by comparison, it's small because Iran has very little firepower left. Pamene kuyankhula pano ndi kuti Israel ikutumiza message ku America kwauza kuno kuti ife tuzida ma missiles atithera. So lero ndakamba mokondera ndakamba zimene zili pa ground. Anyway, pa Strait of Hormuz patsekedwa ndithu.
America ikuuza China kuti tende kadutsepo. China ibe vuto la Strait of Hormuz fa China ikumadutsa pakati pano edutsa imagine ma 11 million liters pa Strait of Hormuz pacha. Komanso China chimene Iran ikufuna tena kuti tikudziwa kale kuti dollar inamangirira. Yes, inamangirira dollar icha. Anauza maiko Arabu acha kuti mafuta ano atamagulisa ndi ndalama ya ife. Petrodollar deal. Pano pa Iran yana kuti ofuna kudutsa apa mafuta yake mukhabwera magulisana mujani magulisana mu mayeni. Sinzo kuti one drama ya China, yen drama ya China, yuan. So, at least ngati economy ya Iran, right? Fire kaya kufinyidwa kabiji fire ni 40 but dollar imakha number 1. Palibe so drama iyo sabazuka paswa. Poto dollar imakha number 1. So, Iran ikufuna isinteziti ya maza modu usaba ngati mafuta no transaction yake enda mujani mu drama mu currency ya yuan ya China. Meaning kwenda kuti akufuna achotse usuperiority ukudzimva omwe kuti ife dollar koma afuna ike mjani afuna pokhapa papa kuti at least so drama zinaso zikhaleko so tizipanga exchange zanzina, right? So yeah, that's it. Kan dimene yo malawa ni generasi.